Se conoce como auscultación a la exploración de los sonidos que se producen en el interior de un organismo. La auscultación respiratoria permite valorar el flujo de aire a través del árbol traqueobronquial. Hay algunos puntos a considerar antes de proceder a realizarla. El primero es que se recomienda que el paciente utilice una bata que facilite descubrir su tórax, ya que si se deja la ropa puesta puede generar ruidos confusos. El segundo es que el médico debe portar un estetoscopio, el cual amplifica y mejora la percepción de los ruidos corporales. Antes de iniciar, se le pide al paciente que tosa 1 o 2 veces para despejar la vía aérea. También se le indica que inhale y exhale a través de su boca durante la revisión. La técnica que vamos a utilizar será el patrón en escalera, ya que este nos permite comparar zonas simétricas de ambos pulmones. Comenzamos escuchando los segmentos apicales de los lóbulos superiores en ambos pulmones. Después descendemos para escuchar los segmentos anteriores de los lóbulos superiores en ambos pulmones. Volvemos a descender para escuchar ahora el lóbulo medio en el pulmón derecho y continuamos escuchando el segmento anterior del lóbulo superior en el izquierdo. Nos acercamos a la línea axilar anterior para evaluar los segmentos laterales de los lóbulos inferiores de ambos pulmones. Es importante escuchar detenidamente durante todo el ciclo respiratorio en cada punto auscultado para percibir con claridad los ruidos respiratorios. Se le pide al paciente que incline sus hombros y miembros superiores hacia adelante para lateralizar las escápulas, dejando el área libre de estructuras óseas para escuchar los pulmones claramente. Se comienza explorando los lóbulos superiores de los pulmones en sus segmentos apicales en ambos lados al mismo nivel. Se va a descender aproximadamente 2 espacios intercostales del mismo lado, entre la columna y la escápula, cuidando de no tocar el borde medial de la escápula. El procedimiento se repetirá del lado contrario. Descendemos 2 espacios intercostales más para poder escuchar el paso del aire a través de las vías respiratorias en los lóbulos inferiores de ambos pulmones. Finalmente, se posicionará el estetoscopio en la línea axilar posterior a la altura del 7º u 8º espacio intercostal para escuchar los segmentos laterales de los lóbulos inferiores. Hacemos lo mismo de la parte contralateral. Ahora vamos a hablar de la resonancia vocal. Para explorarla, el sujeto debe hablar y repetir palabras con muchas consonantes mientras estemos auscultándolo. En la broncofonía fisiológica, el sonido es poco intenso y confuso, no se identifican sílabas. 33, 33, 33, 33. En patologías podemos encontrar broncofonía. La voz llega al oído con mayor intensidad y resonancia que en condiciones normales. Se va a encontrar en zonas de condensación pulmonar. También podemos encontrar pectoriloquia. Se encuentra en la zona de condensación, pero a diferencia de la broncofonía, en esta las palabras se reconocen con claridad. Y por último, egofonía. Modificación de la voz transmitida que se escucha estridente, aguda y con un carácter tembloroso. Va a ser característica de las pleuritis. Se escucha en el borde de los derrames. El ruido respiratorio normal consta de 2 componentes, un componente laringotraqueal y un murmullo vesicular. El ruido laringotraqueal es un ruido soplante de tonalidad elevada que se escucha durante la inspiración y también durante la expiración. En la parte anterior lo podemos localizar en la laringe, la tráquea y el esternón, y en la parte posterior lo podemos auscultar a lo largo de la columna vertebral y también en la parte interna de los espacios escapulovertebrales. El murmullo vesicular se escucha en todos los sitios en los que el tejido pulmonar está en contacto con la pared torácica. Se escucha con mayor claridad en las axilas, debajo de las clavículas y en las regiones infraescapulares. Se escucha como un soplo muy suave y es un ruido inspiratorio continuo. En comparación con la expiración, este ruido se hace más suave, menos intenso
y también continuo, y solo se escucha al principio de la expiración. Así como tenemos ruidos normales, a la auscultación podemos encontrar ruidos anormales, los cuales se denominan estertores. Estos estertores van a acompañar a los ruidos normales durante la respiración. Asimismo, el origen de estos estertores pueden ser en los bronquios, en los pulmones o incluso en la cavidad pleural, y existen diferentes tipos. Uno de ellos es el traqueal, también están los roncantes, los silbantes, los crepitantes y los subcrepitantes. El frote pleural. Este se ocasiona por el roce de las hojas pleurales por la presencia de un proceso inflamatorio, habitualmente al final de la inspiración. Donde lo podemos auscultar mejor o escuchar mejor es en las regiones subescapulares. Los estertores silbantes se escuchan cuando los bronquios de pequeño calibre se encuentran obstruidos y se distinguen por su tonalidad aguda. Los estertores crepitantes se auscultan al final de la inspiración, y estos tienen un sonido semejante al que se escucha cuando se frota un mechón de cabello cerca del oído. Estertor traqueal. Este ocurre por la presencia de secreciones en la laringe, tráquea o bronquios gruesos y que el paciente no puede expulsar. El estriol es un sonido respiratorio agudo resultante del paso turbulento del aire en la laringe. Este principalmente es causado por una vía aérea estrecha u obstruida.